Greetings to all the devotees of Our Lady of Peña Francia all over the globe. Our Peña Francia celebration this year, 2024, is special because of the 100th anniversary of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia. We thank the Almighty God for Ina, who has always been our Mother and Queen, se siempre la Reina de nuestra región. Our commemoration of the historic event of 1924 invites us to recognize this valuable gift and treasure of our devotion. Thus, pamanang banal, atamanon, padanayon, palakupon. Ining banal na pamana ang satuyang debosyon, which we have received from our parents for the past 3 centuries, has always been the source of our strength and hope. The love and protection of Ina are our inspiration and strength as we face life's difficulties and challenges, life's changes and transitions. In times of calamities, typhoons, earthquakes, and other disasters, Ina has always been our constant companion and refuge. Let us journey together amidst this rapidly changing world. She walks with us and never abandons us as she never abandoned Jesus up to the cross. Truly, she is our Mother and Queen. She is a source of hope. Let us walk with her towards the future. As we courageously face life's challenges, with her, we embrace the mission of going to the peripheries to seek our needy brothers and sisters. May we not miss to pay homage to her wherever we are. May we pay homage to her by our prayers, our pilgrimages, and other acts of devotion, and certainly by acts of kindness and charity. May we pay homage to her as a community, praying together, working together, assisting each other as brothers and sisters, with her as our Ina. May our celebration of the festivities this 2024 be meaningful for all of us, the centennial of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia. Our praise and thanksgiving to the Blessed Trinity, the Father, the Son, and Holy Spirit. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Para sa nobena kay Divino Rostro. Umawon ang kaguragnan, mag-awit sa Diyos. Ang Diyos iyo ang kagurangnan, kagibonin langit asin dagat. Umawon ang kagurangnan,
kinahanglan, mag-awit sa Diyos. Pagsambahon, pasalamatan, kaidtungon yan, magkagurang man. Umawonan kagurangnan, mag-awit sa Diyos. Sangaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maluhod po ang gabos. Gawi nin pagsulsol. Diyos ko, nagsusulsol ako sa bilog na puso kan gabos kong mga kasalan. Asin naoongis ako kaini, huli ta sa pagkasala. Bako sanang maninigo ako sa mga padusang matanos mong binuot, kundi orog sa gabos, huli ta nagtumang ako sa imo. An orog karahay patin maninigo na dapat kong kamutan nin orog sa gabos. Kaya pusog akong naguhulaw sa tabang nin sa imong grasya, na magpoon ngunyan ako dai na magkasala, asin makalikay sa mga dahilan nin pagkasala. Amen. Gawi nin paggalang. Sinasamba mi ika, Jesus, samong kagurangnan, samong paratubos, kami lugod kahirakiman, sa sinanglitan mong lawog kami nagaatubang, ruluhod sa kaludukan, sa imo naggagalang, tala sa lienso kan mabining Santa Veronica, ang lawog mo si imo turohok sa mong mga mata. Duman sa Getsemani, lawog mong makawiwili, ginaanot nin dugo sa pagsakit mo nin makuri. Namiibi daing inomon, an mapait na kalis, alagad sa Ama, bakong buot mo an mangyari. Kaya an matubis mong lawog sa takig ng lungsi, kan malubong hodas, hinadkan sa pagpasaluib, tinampal, linutaban, paglanghad na daing siring, pagbasang-basang kan mga tauhan kan Sanhedrin, orog ng gayo, nin mabangison na pagsukiti, kan mga soldados, pag-ulog-ulog labi-labi, daing kauntukan hanggang sa kahuri-hurihi, abot sa Kalbaryo, hanggang maotsan an Diyos Aki. O gagalangan na lalawgon, kaugayi kami, dakulang pagkamuot mo, danay namamati mi, aninhuli kan sa imong pasyon, kami magkamit sa huring hinangos, lawog mo mahiling sa langit. Amen. Amen. Dalit. An banwaan minagahalak, sa lalahaw gun mong mahal, si mong aning kaherakan, para tubos nin kinabam. Si Veronica nagluhod sa mapakumbabang buot, lininiganin si Ramog, itong magayon na lawog. De Jesus binalsan tulos, itong babae na maimbod, natala sa pagkamuot,
lalawgon niyang maludo. An banwaan minagala, sa lalawgon mong mahal. Simongaling kaerakan, para tubos din kinambam. Iwinalat sa satuya, ining dakulang biyaya, nganitang mabana-bana, an gabat nin pagkasala. Nagsusulsol kami, Ama, sa ato bang mo nanunuga, kan bilog na pagpabaya, kan ngaran na pagkasala. An banwaan minagala, sa lalawgon mong mahal. Simongaling kaherakan, para tubos din kinambam. Kaming mga aki mo likayan, sa damat gutom linog man, ta sa mga kaipuhan, ikasamong paalawan. Kami mo bendisyonan, ngani ming maturukan, lawog mo sa kalangitan, sa langit kamurawayan. Waan minagala, sa lalawgon mong mahal. Simongaling kaherakan, para tubos din pag-arang nin banwaan, kagurangnan ipahiling mo sa mo an sa imong dibeno rostro. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong divino rostro. Tanganing magdanay sa grasya an mga banal, asin madaraman sa kabanalan an mga tawo, huli kan sa indang marahay nagibo, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong divino rostro. Tanganing mabihag an mga parakasala, asin an mga nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalanin katanosan, asin kabanalan, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong divino rostro. Tanganing ilikay kita sa peste, helang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong divino rostro. Taganing parigunon kita sa satuyang pakipaglaban sa kasalan, tauanin isog nin buot sa pagtumang sa maraot na gawi, orog na kan mga nanunungdan sa pagrata kan simbahan asin nasyon, orog na an korupsyon, panlulupig, panhahabon, pandadaya, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong divino rostro. Tanganing sa pagdebosyon sa divino rostro, matingrawan kita gabos kan liwanag nin lalawgon kan kagurangnan, asin matalaaman sa satuyang pagkabuhay, an sa iyang pagkaherak asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong divino rostro. Mauntok po kita para sa satong mga kahagadan sa mahal na Diyos.
mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Ama niya mo. Pamibi sa ikalimang aldaw. Ama niya mo. Ama niya mo. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an bot mo digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaom mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa horas kan sa muyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan, asin ngunyan, asin magdanay man sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pamibi sa ikalimang aldaw, ang lawog ni Jesus kan transfigurasyon. Ipinag-iba ni Jesus si Pedro, si Santiago saka si Juan, asin dinarasinda sa halangkaw na bukid, sinda sana, ang nagtransfigurar siya sa atubang ninda. O Jesus, sa pagultanan kan sa imong ministeryo, kan pagharubay kan kahadean kan Diyos, asin kan sa imong mahal na pasyon, an sa imong pagka-Diyos, ipinamalas mo, an mahal na lawog mo kan transfigurasyon, liwat, nagpahayag kan pagkasaro mo sa Diyos Ama, asin Diyos Espiritu Santo, siring kan nangyari kan ika binunyagan. O maliwanagon na lawog ni Jesus kan transfigurasyon, daw tadai minidbid kan mga tampalasan an sa imong pagka-Diyos. Malangani hinampak pa an sa imong mahal na hawak, asin kinoronahan nin tunok an sa imong mahal na payo sa pag-ulog-ulog sa imo. O divino rostro, kahiraki kami, asin patawadan kami, tahuli sa kasalan niya mo. Dinadagdagan mi pa ang paghampak, asin pagkuruna nin tunok sa saimo. Darhon mo kami sa pagkalinig kan sa mong hawak, asin kalag, na matransfigurar man kami sa ngaran mo. Tanganing magkanigo na makahiling kan sa imong mamurawayon na lawog. Amen. Pamibi sa gabos na aldaw. Namumutan niya mong mahal na divino rostro, an mahamison asin mabuoto na lawog kan paratubos. Diyos nun na parabulong asin parasurog sa Osa de la Vega. An pagsurog mo lakop sa bilog na kabikulan, paghade gagalangan na lalawgon sa samong puso, asin papaglaada ini nin pagkamuot sa imo. Itala sa kalagnya mo an sa imong ladawan, tanganing ikaandanay na kamutan, patindanay makalikay sa mga kasalan, asin makakuakan na iipuhan na kabanalan. Paliwanagi ang samong isip sa mga ginayak na gibo, sa mga kasakitan, tawinin pagkamatinios sa mga pag-alaman, kaisuganin buot, sa mga katungdan, kauropan sa pag-utob, patin pagdanay sa mga marahay na pagholaw. Awot pamanlugod o mahal na divino rostro, agawa sa karatan an banwaan na nagpaampon sa imo, ampon na ang mga devotos asin mga nagsasarig sa imo, tanganing ikamamutan, galangan asin orog na umawon, ngunyan asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Kagurangan
ng kapatawaran. Samo na mga parakasala, an samuyang kamautan. O Kristo kami kaerakan, sa samuyang kakulapusan, sa samuyang mga karatan, kaguranan kami tabangan, dai mo man kami lingawan. Duman sa imong kadean. O divino rostro, banal na lalawgo ni Jesus, Ginoo mau asin namumutan, dinbilog na kabikulan. O divino rostro, banal na lalawgo ni Jesus, nagligtas sa kabikulan, sa kolera kahilangan. Kami iparayo man ngunyan sa mga kadipisilan. O divino rostro, banal na lalawgo ni Jesus, Ginoo mau asin namumutan, nindilog na kabikulan. O divino rostro, banal na lalawgo ni Jesus, nagtataonin paglaom, o banal na lalawgo, sa samuyang kasakitan, kami kaerakiman. O divino rostro, banal na lalawgo ni Jesus, Ginoo mau asin namumutan, nimbilog na kabikulan. O divino rostro, banal na lalawgo ni Jesus, O divino rostro, banal na lalawgo ni Jesus. Sangaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Salamat po.
na Domingo na po kita kang taon. An ministro kan pagbulong nin kagurangnan, iyo po ang satong tema. Ang Diyos iyo ang nagtataonin kaumayan, bako lang sa hawak kundi sa kalagman. Ipinapahayag kang liturhiyang unya na Domingo, an katotoohan na kitagabos nangangaipo kan pagtabang nin kagurangnan, nin huli sa satuyang kahilangan, bako lang sa hawak kundi man sa kalag. Pag umawon ta ang Diyos, ninhuli ta sa iyang Diyos noon nakaumawan.
Ngunyan po iyo an ikalimang aldaw kang misa novenaryo sa kaumawan kan mahal na lawog ni Jesus ang Divino Rostro. Ang satuya pong tema, lalawgon na nagbabanaag nin kapangganahan sa kagadanan. Makakaibahan niya to sa selebrasyon na ini ang mga miyembros kan Prex family asin ang mga peregrinos na hali sa Archdiocesan Shrine and Parish of St. Jude Thaddeus asin an Immaculate Conception Parish. Ang satuya pong celebrante mayor asin predikador, iyo si Reverendo Padre Glenn C. Ruiz, Cura Paroko, Archdiocesan Shrine and Parish of St. Jude Thaddeus, Concepcion Grande, Naga City. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran kang Ama, asing kang Aki, asing ang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesu Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin pakisumaro kang Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Viva el Divino Rostro! Viva!
sa pagsungko niyato sa nobinaryo kang satong mahal na banal na lalawgon ni Jesus, idulutaang satong mga kahagadan asin ang satong mga pamibi sa pangataman kang satuyang banal na lawog ni Jesus, asin kang satong ina na si Nuestra Señora de Peñafrancia. Kaya namutan kong mga tugang, ako untang satong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko ning makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos sa Angeles sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mayrak manlugod sa tong Diyos na makamhan, asin pakapatawadang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamibig kita,
O Diyos, kaugaying hilingan mga kining sa imong pagkamot, nahuli ka niyan pagtubos sa mo magdatong, asin ang pagampon sa mo nauutob. Tanganing iwaras sa mga nagtutubod kay Kristo, ang tunay na katalingkasan, asin ang daing tapos na pamana. Huli kay Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, ipinahayag ni Propeta Isaías na ang presensya ng Diyos iyo ang magtataunin kaumayan sa mga taga-Jerusalem. Hinandyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Isabi mo sa gabos na maluya ang puso, magmaisog kamo, di kamo matakot. Hilingaan sa indong Diyos, madatong sa pagligtas sa indo. Dangan ang mga buta, makakahiling. Ang mga bungog, makakadangog. Ang mga pilay, makakalukso, siring sa mga usa. Asin ang mga pula, makakaawit sa kaugmahan. Ang tubig mabulos sa lantad, ang mga salog mabulos sa kadlagan. Ang dagang alang magiging danaw, asin ang dagang mamara magiging borabod nin tubig. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kalag ko, mag-omaw ka sa kagurangnan. Kalag ko, mag-omaw ka sa kagurangnan. An kagurangnan, maimbod, sagkod paman, matano sa mga pinag-aapi. An kagurangnan, nagtataonin kakanon sa nagugutom, asin ang mga nabibilanggo, pinapaluwas. Huli sa kagurangnan, ang mga buta nakakahiling, asin ang mga napadungkal nakakabangon. Ang kagurangnan namumuot sa mga banal, ang kagurangnan nag-aampon sa mga dayuhan. Ang kagurangnan nagsusurog sa mga balo asin ilo, inuulang andalan nin mga maraot. An kagurangnan magahade sagkod paman, Diyos sa Sion sa panahon na daing kasagkoran. An ikaduang babasahon. Kita gabos may dignidad bilang nilalang kan mahal na Diyos. Magpahiling kita kan tamang pagalang sa lambang saro, haleon an salang pagpaurog. Ini an mensahe kang ikaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago. Mga tugang, kun kamo may pagtubod kay Jesu-Kristo, na sa tuyang mamurawayon na kagurangnan, ang mga tao, ako o nindo, na daing pinapalain. Halimbawa, may lalaking maglaog sa sinagoga,
magayon an gubing, asin bulawan an singsing, asin may lumaog man na lalaking dukha, nagirisi an gubing. Mataong galang kamo sa lalaking magayon an gubing asin masabi, dagos digdi sa marahay na tukawan. Dangan masabi kamo sa dukha, maghalat ka diyan, o tumukaw ka sa salog. Dain nindo nahihiling, na igwa kamo nin pinapalain, na kamo nagiging mga hukom, asin mga maraot na hukom. Maghimati kamo, mga tugang kong namomotan. An mga dukha sa kinaban, pinili nin Diyos. Nganing mayaman sa pagtubod, magmamana kan kahadean, na itinuga niya sa mga namomuot sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang bahal na bareta. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa, kan banal na ebanghelyo, susog kay San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kay tong panahon, si Jesus nagbalik hali sa runa nin Tiro, nag-agis Sidon, pasiring sa dagat nin Galilea, sa tahaw kan Decapolis. Dinaraninda sa iya ang sarong lalaki na bungog asin bilot. Nakimaherak sinda na ibugtak niya ang sa iyang kamot sa lalaki. Isiniblag ang lalaki, irinayo sa katawuhan, ilinaog ang sa iyang muro sa talinga kan lalaki, asin ang dila dinutan na may kadikit na lutab. Dangan nagtingkalag sa langit, huminangos asin nagsabi, Ephata, na anbot sabihon, mabuksan kamo. Ang talinga kan lalaki nabuksan, asin ang kabilutan sa dila na hali, asin nagtaram nin mahusay. Pinagbutan sinda ni Jesus na ini da iipag-usip sa kiisay man, alagad urog lugod na ipinagbalangibog ninda. An sa indang pagngalas daing sukol, sabi ninda, ang gabos na bagay, ginibo niyang marahay. Ang mga bungog, nakakadangog, asin ang mga pula, nakakataram. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aga po sa indugabos. Diyos marahay na agaman po, Father. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Sa makusog na palakpak para sa satuyang namumutan na el Divino Rostro. Father Ryan, sa mga padi kang Pransya, asin ang satuyang kairibahan na padi, kan Immaculada Concepcion, asin kang San Judas Tadeo, asin ang mga peregrino na nag-arabot, ngunyan, tahalayo pa si Rinalakaw mi,
nagjaraging nangani kami para maabot ang oras. Alagad, yaon ang pagkamuot, yaon ang pagsakripisyo, tanganing makapagdalaw sa nobinaryo, kan sa tuyang namumutan na Il Divino Rostro. Palakpakan ta po ang mga peregrino na yaon digdi sa satuya. Kaya namutan kong mga tugang, ngunyan pinagpapadagos niya to ang satong nobinaryo sa pag-umaw kang mahal na lawog ni Jesus. Asin ang satuyang pagsungko, bunga, kan pagkamot niya to sa debosyon na ini. Kaya magayon na kita giniyahan kan Ebanghelyo sa Domingong ini, na kung sain ang kagurangnan nagbulong, asin sa sayang pagbulong, kadakol na istorya ang sinabi manunungod sa saiya, kaya dakol ang nagrani. Sabi nga ni kan kagurangnan, day nindo pag-usip, day nindo pagsabi, alagad mas urug-lugod na pinagharubay ninda ang saindang namatian sa sarong pormang istorya. Kaso rin po kamo naghinanyog ning istorya kang saindong barkada. Kaso rin po sulas nindong pakichismisan. Pag maray ang chismis, nadangog kita. Pag magayon ang istorya, nakaturuhok kita. Pag ang istorya, mamundo, tinutubtub ang satong daghan. Asin kita, natatawaning kaugmahan. Ninulit ang istorya, minatao ning kaugmahan, minahiro kang satong puso. Siring kayan sa Ebanghelyo, dakol ang nagrani kay Jesus, ninhuli sa chismis, ninhuli sa mga nag-istorya, manunungod kan karahayan ning Diyos. Bakong iyo yan, an pamanang banal sa to, kang Divino Rostro, na minsan nga ni natatahuban kang satong debosyon kina, bakong sa pagtraslasyon, permi siyang naiinot, asin nagsusunod sina. Ngunyan na simana, tinataw antang doon ang satuyang debosyon ki Divino Rostro. Bakong ang sayang pag-abot ninhuli sa istorya, dahil man siya nag-abot na nahulog sana, kundi ninhuli ta nag-istorya. Itong sarong padi, nahiling niya na araman niya itong istorya na duman sa sarong lugar na ining Divino Rostro, perming nagtataon ning biyaya sa proteksyon sa kolera, proteksyon sa hilang. Kaya kan mag-abot ang kolera sa satong riyon, nagirumduman niya si istorya. Kaya pinag-istorya niya sa mga kapadian asin katawuhan digdi sa satuyang lugar. Asin ang istoryang yan, ginibong debosyon. Kaya nagpuon ang debosyon ta ki Divino Rostro. Kan panahon na kita nangingaipo ning proteksyon, asin ang Divino Rostro pinagpamibian. Kaya kita ilinikay sa kolera. Bakong sarong istorya ang pinunan, sarong huring-huding na manunungod sa debosyon sa Divino Rostro. Ngunyan, kinugusta. Ngunyan, pinadangat ta. Ngunyan, parte na kang satuyang pagkabuhay. Katakod kiina, iyo ang Divino Rostro ng pinunan sarong istorya. Istorya ning kaligtasan, istorya ning biyaya. Kaya ngunyan ang kinakaputan tang regalo, bunga ning sarong istorya na satuya ngunyan na pinapadangat sa saiyang dakulang biyayang winawaras. Anong istorya kan mahal na lawog ni Jesus?
Kung babalikan tang pinunan, ninhuli ta nag-aabot ang kolera morbo sa satuya, nagdebosyon kitang mga tagadigdi, tanganing ilikay. Kung siring ang enot na istoryang binasihan kang satong debosyon, ki Divino Rostro, ninhuli sa paghagad ning proteksyon, sa paghagad ning tabang, sa paghagad kan karahayan ning mahal na Diyos, ninhuli sa nagbabanaag, nag-aabot na hilang. Kaya kung ang pagkamuot ta sa Divino Rostro, pagkamuot sa istorya ning proteksyon ning Diyos na nababanaag sa lawog kang satuyang Il Divino Rostro. Pag hiniling ta po ang lawog kang satong mahal na Divino Rostro, binabalikan ta ang enot na istorya na kita namibi na ang satuyang mga magurang nagtiklod kang sa indang mga tuhod, tanganing maghagad ning tabang, maghagad ning pag-arang na iligtas sa kahilangan. Iyan daw ang pagsungko ta, iyan daw ang istorya ta sa iya, iyan daw ang dinadaratang istorya sa satong pagkabuhay. Anong paghinihiling ta ang lawog kang satong Il Divino Rostro? Anong istorya ang katakod kayan? Yaon si Veronica, kapot-kapot niya ang Divino Rostro, ang panyo na Divino Rostro. Dara-dara, pinapahiling, dinadara. Kung siring ang paghiling ta sa lawog kan mahal na Diyos, dai kadaklan na beses direkta sa iya. Dai direkta na makita minara ni kadaklan na beses ini dinadara sa to kang satong mga kapwa. Saing kita enot na kanood kang debosyon ki Divino Rostro sa satuyang mga magurang, sa satuyang mga lula, sa satuyang pamilya, kan kita nangangaipo, may nagsabi sa to, magpamibi ka ki Divino Rostro. Iyan ang lawog na nababanaag. Lawog na nagtatao ning buhay. Lawog na nagtatao sa to por medyo kang satuyang namumutan na mga tugang. Kaya siguro inyang pangaduang istorya na mahiling ta sa lawog kang Divino Rostro, nang Diyos minara na sa to, na ang pagkamuot ning kagurangnan, an sa iyang pagkaherak, dinudulok sa to, pinapahiling sa to, kan mga taong nakapalibot sa satuya. Pirang gatos nang ang satong debosyon, ninhuli sa pagduhol kang satong kamagurangan, sa pagduhol kang satong pamilya, asin pagdara sa to, tanganing magturuhok kita sa banal na lawog ning kagurangnan. Siring kaya nang nangyari sa Ebanghelyo, dinara ang mga may helang sa tubang ni Jesus kang sa indang mga katuod. Ini ang istorya na satong kinukugos, dinadarata ang satong mga tugang, tanganing mahiling mabanaagan ang lawog kang kagurangnan. Anong istorya ang hinihiling ta sa Divino Rostro? Kung hilingon niya to, lawog ni Jesus na nagsasakit, lawog ni Jesus na pano ning pagsakit. Kaya ini ang lawog ning kagurangnan, na ang kagurangnan nahihiling sa pagsakit. Ang lawog ni Jesus nagbabanag sa pagtios. Ang lawog ni Jesus nahiling dawa sa sitwasyon na daita na naintindihan. Sitwasyon ning buhay na kita nalulugmok, sitwasyon ning buhay na daita na naaraman, iyan ang lawog kang Divino Rostro.
Ang istoryang sinasabi sa satuya, yaon ako sa pagsakit. Yaon ako sa saimong pangangaipo. Yaon ang sakong lawog sa sitwasyon ning buhay na daita na kayang akoon. Ini ang regalo kang debosyon. Ini ang istorya kang debosyon. Kung kita may hilang, iyan ang lawog. Kung kita nasa problema, iyan ang lawog ng Diyos. Kung kita nagtitios, iyan ang El Divino Rostro. Na kita sinasadol, na yaon siya. Ang lawog niya nagbabanaag sa mga sitwasyon kang sa tuyang buhay, pagtios, kahorasaan, asin kung kita nadadapa, nalulugmok, nawawara ang saysay kang buhay, ini ang pagsakit na lawog na pinapahiling sa to kan kagurangnan. Anong istorya pag kita minaturuhok sa El Divino Rostro? Mahiling niya to sa lawog ni Jesus na kung kita yaon sa saiya, kita manggagana sa saiya. Kung kita nahihiling tang lawog kang satong mahal na Jesus, kagurangnan, kita wawarasan ning biyaya na kapangganahan. Sa pagtios, sa saiya may pag-asa. Sa kasakitan, sa saiya, igwang kaginawahan. Sa pagmukmuk niya to, asin sa tuyang pag-agrangay, sa saiya, igwang kaugmahan. Kaya namutan kong mga tugang, ining debosyon na bunga kang istorya na sa tong kinugos na bilang pamana. Istorya kan pagkamuot na lawog ni Jesus sa satuya. Kaya yuman ini ang agyat sa sato, day maguntok na istorya sa Divino Rostro. Day maguntok na tamanon sa paagi ning paghiras, pagharubay kang istorya, kang sa indong namatian na pagkamuot ning kagurangnan. Kita day maguntok sa paghiras, sa pagpalakop, sa paagi kang pag-istorya, kang sa tong namatian eksperyensya, sa pagtiklod kang sa tong tuhod, asin pagpamibi sa pamitsan, kan Il Divino Rostro. Kaya ang inot kong hapot sa saindo, kasuarin ka mo nagchismis kay Il Divino Rostro. Ngunyan kita sinasadol, pinadangat ta ang debosyon nin huli sa istorya. Kita man ngunyan sinasadol, padanayon, atamanon, asin urog sa gabos, palakupon ang debosyon kan mahal na lawog ni Jesus sa satuyang pagharubay sa forma kang istorya kay Divino Rostro. Siguro, hilnguntaan kataid ta, hapoton ta. Anong istorya igwa ka kay El Divino Rostro? Pakihapot daw po. Garoday na naman kamo kumbinsido. Aw napano. Kita nagdigdi ninhuli sa istorya kan karahayan kang El Divino Rostro. Kita maluwas mabalik sa satong harong sa pag-istorya kan pagkamuot karahayan kang El Divino Rostro. Viva El Divino Rostro! Viva! Nagtutubod ako sa Diyos samang makakamhan, kaglalang kang langit at sindaga. Asin kay Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kang Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, uminilig sa magadan.
kani katulong aldaw na buhay liwat hali sa magadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kang Diyos sa mang makakaman. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ning mga santos, sa pagpatawad ning makasalan, sa pagkabuhay liwat ning laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Nagdangog niya to sa Ebanghelyo kung paano si Jesus nagsimbag sa pangangaipo kang lalaking bungog. Pano ning pagsarig, mamibikita sa Diyos na panoon niya ang satuyang mga kakulangan. Ang satong pagarang, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing paliwanagan kan Espiritu Santo ang gabos na miyembros kan simbahan, asin gibuhon sindang mag-ako kang nakakapaomay na mensahe kang Ebanghelyo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing danay niya tong girumdumon na ang mga dukha asin pinabayaan kan sa tuyang sosyudad, kapantay niya to bilang mga aki kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing danay niya tong gamiton an balaog nin pagtaram sa pagharubay kan kamurawayan kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga naghelang asin may kabyadian, makatalastas kan sa indang mahalagang papel sa pagligtas nin mga kalaghuli kan sa tuyang pagmangno sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan magkamit kan kapanghingaloan na daeng kasagkoran, asin ang mga nagmumundo huli sa inda magkamit nin ranga, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Amang makamhan, bulunga ang samuyang pagkamasadiri, asin bukasan mo ang samuyang puso, sa pag-ako kang marhay na bareta ning kaligtasan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ng bayang mo
Magpamibi ka mga tugang taning sakosin sa indong atang makumalugod kang Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na ginikanan ning tunay na pagkamot at sin katuninungan, itugot mo namimibi kami, nahuli kay ning atang, maniniyo kaming magsamba kang sa imong kadakulaan, asin huli kan pakisumaro sa banal na misteryo, maimbod kaming magkasararo sa buot, huli ki Kristo na samong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal nama, Diyos na makamhan na ding kasagkuran. Ginibuban gabos na sangkap kan kinaban asin hinusay an paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, hinimo mo, naladawan mo, asin ipinasakop sa iya, an gabos na ngalasan kan mga bagay, taning siring na namamahala, maging kagurangnan kang gabos mong linalang, asin sa tubang kang darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, kaya kaiba, kan gabos na angeles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan ni kanang gadang banal burabon ning gabos na kabanalan kay ning atang namibi kami pabanala ka ng bon kang sa imong espiritu taning para sa mo maging hawa kasindugo kang sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat binakini asin tinao sa sayang mga disipulos nang sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tayo niyang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanyaman ning kalis sa singiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos nang sabi, mag-ako kamugabos asin maginom kaini. Tayo niyang kalis kang sakuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan makasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrumdum kang sa iyang pagkaganan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kang tinapay ning buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat tapi nagpapakanigom mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugon ni Kristo pagsararoon kang Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asing kan gabos na klero. Girumduma siriman girumduman sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sayang banal na agom, kan mga banal na apostoles, sin gabos sa santos, na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan sa pagasaro kang Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukduan kan manakakaligtas na tugon asin pinatuod kang Diyos nun na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa maldaw nyamuan katuninungan, taning kaming natabangan kang sa imong pagkaherak,
maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglawasin pagdatong, kang samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo ang sakong katunungan iti natao ko sa indo. Hari pagilngang sa makasalan ko niya pagtubod kang sa imong simbahan, asin papagkanyog na siya mapatuninong, asin magkaburonyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo ning katuninungan. Uya an kordero kang Diyos, uya nagpapara kan makasalan kang kinaban, palanang minapod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mamibi kita, kagurang na nitugot mo sa mga paratubod mo, na pinakakanasin binubuhay mo sa kakanuning sa imong tataramon, asin langit nun na sakramento, na magkamit na gayo kan mga dakulang atang kanaki mong namumutan, tanganing danay kaming magkanigo na makisumaro sa sayang buhay, siya na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Maluhod po. Pamibi sa ikalimang aldaw, maugayon nakagurangnan, naglibot ka sa bilog na runa ning Judea, sa pagutob kan kabutan ning Ama, kadako lang nakahiling sa imo asin nakadangog, kang sa imong mga katukduan. Kadako lang naumayan kang sa indang mga kailangan, huli kang sa imong pagkaherak. Kami man lugod maumayan kan mga kailangan ning sa mong hawak, asin man ang kailangan ning sa mong kalag na iyong sa mong kasalan. Lugod madangog mi ang sa imong katukduan, asin makasunod sa imong kabutan. Kami man sa huring aldaw makahiling kang sa imong banal na lalawgon, hinanyuga ang samong mga kahagadan, asin kamauutan sa nubinang ini, kuniyan para sa imong kamarawayan, asin para sa karahayan ning samuyang kalag. Amen. Pamibi sa ikasanggatos na taon, kan pagkorona kanimahin nina. Umahal na Birhen Nuestra Señora de Peña, Francia, nagkatiripon kami ngunyan sa pagpasalamat sa imo, huli kang sa imong pagiging ina asin reyna. Urog na ngunyan na sa mong pinipantakasi ang ikasanggatos na taon kang pagkorona kang sa imong milagrosong imahin. Pinapanibago niya mo ang sa mong pagdusay bilang sarong banwan, sa pagumaw sa imo susog sa tinukdo sa mo kan sa mong mamagurang, Patrona del Bicol, Gran Madre de Dios, si Siempre Reina di Nuestrion. Mahal na ina sa mong hinahagad sa imo, danay mong hanapon ng mga nalagalag mong mga aki, asindaron mo sinda sa pangataman kan sa imong aking sa Jesus ang kagurangnan niya mong divino rostro. Nanunuga kaming atamanon, padanayon asin palakupon, an sa mong pagkamot asin dibusyon sa imo, an pamanang banal kang sa mong kamagurangan, kasabay kan sa mong maugmang pag-awit kang himno ning pagkamot, kan magpasalamat na tao, Risuene vibrante el himno de amor. O Nuestra Señora de Peña, Francia, banal na reyna, inang mahirakon sa mong buhay, hamis asin paglaom. Yaon kami sa imong atubang, tabangan mo kaming madaras sa imong inang pagkamot, asin mapangyaring pagataman sa matugang niya mong nangangaipo, orog naan mga mayhelang, mga duka asin naapi, asin sa lambang suksok sang ginaban. Lugod sarong aldaw kaming pirigrino ning paglaom, sabay na mahiras kan kaugmahan ning magturugang sa kahadian ni Jesus sa imong aki, kung sain kami giraray maghaharubay, Viva la Virgen, Viva Nuestra Reina, Viva el Divino Rostro. Amen. Matindog po. Kaugay ako, Diyos, susok sa balaw mo, susok sa imong pagkaherak, punasan sa kong kasumbikalan, hugas-hugasi ako halesa sa kong sala, halesa sa kong kasalan, linigi ako. Dahil sa kong kasumbikalan, namamalayan ko. Asinan sa kong kasalan, nanay kong kaatubang. Sa imo sana ako nagkasala, an marawat sa imong mga mata, ginibo ko. Nang
sa imong mga tataramon, malinig sa imong paghukom. Uya sa sala ko namundag, hasinan sa kasalan, ipinangidam ako kaan sa akong ina. Kamurawayan sa masin sa akin, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan ngunyan, asin magdanay man. Asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Itinanda sa mo ang liwanag kang sa imong lawog, kagurangnan. Nagtao kanin kagayagayahan sa sakong puso. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mamibi kita, O Diyos, sa pamibi ni Santa Veronica, nagbut kan magwalat kang sa imong pagirumdum para sa mong matinandaan kang liwanag kang sa imong lawog. Ang sa imong ladawan na natala sa sayang lienso, warasa namibi kami, nahuli kang sa iyang banal na krus, asin mamarawayo na pasyon, ngunyan siring sa paagining salming asin sa anino, magkanigo kaming magumaw asin magsamba, asin maggalang sa imo man sana sa daga. Taning sa ringal daw kaiming ligtas asin magayagaya, magmansay lawog sa lawog, na nagdadangadang sa maghukom sa mo. Siya na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kang Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Sa ngaran po kan sa tuyang ginagalangan na Kura Paroko asin Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa kilamang aldaw sa Misa Novenario sa kaumawan kan banal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Salamat sa mga padi na nakaibahan niya to at sa misa. Salamat sa gabos pong sponsors, donors, asin mga miyembros kan Prex family, asin ang mga peregrinos na hali sa St. Jude Thaddeus Parish, asin ang Immaculate Conception Parish. Salamat man po sa Peña Francia Choir sa saindang pag-awit sa liturhiya. Sa gabos pong mas donors, asin sponsors, religious organizations, lectors, extraordinary ministers of the Holy Communion, collectors, social communications, and media ministry asin mga sakristan. Siring man po kay Reverendo Padre Glenn C. Ruiz, ang satuyang celebrante mayor asin tagapagheras sa satuya ngunyan. Urupakan po nato. Nagsasarig kita sa pangataman kan Divino Rostro, padagos lugod kitang ilikay sa anuman na kahilangan, asin magliwanag sa satoan sa iyang lalawgon. Diyos mabalas po sa indugabos. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kang Diyos na makamhan, an Ama, asin anaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, magdanay kamo sa pagkamot ning Diyos. Salamat sa Diyos. Viva el Divino Rostro! Viva! Viva ang mahal na lawog na Jesus! Viva! Viva la Virgen! Viva! Nakusog na palakpak para sa tugabos sa atubang kang el Divino Rostro.